Bon, salut Hugo. Écoute, en fin de semaine, vous allez venir, toi puis Gabriel, puis c'est important que l'homme il soit capable de rendre sa femme en sécurité dans le bois. Fait que la première chose pour amener la sécurité dans le bois, c'est la survie. Et la survie, c'est le feu. Alors, je vais te montrer à toi, seulement à toi, des techniques pour faire un feu parfait pour que tu puisses impressionner ta blonde dans le bois et qu'elle dise Ah, mon Hugo, c'est un Hugo des bois. À tantôt. Alors, voici les bûches. Évidemment, j'apprécierais que tu ne détruises pas mes colonnes ici qui soutiennent tout. Hein? Fait que tu viens commence par la ranger dans l'arrière. Techniquement, ils ont été coupés avant. Fait qu'ils sont peut-être un petit peu plus sèches. J'ai des petites comme ça. Puis des moins petites, là. Fait que fais-toi-en une coupe, mais mets-en pas trop. Ce qui fait qu'un feu prend, c'est qu'il y a de l'oxygène, OK? Fait que, puis également, j'ai de l'écorce ici, dans une boîte. Fait que ça, c'est les bûches pour te partir. Maintenant, je vais te faire une petite démonstration parce que je vais faire la même chose. Bon, premièrement, sur la table blanche, ici, il y a de la bière en dessous. Il y a de la bière dans la glacière. Mais ce qui est important pour le feu, c'est ces trois boîtes-là. Le principe d'un feu, c'est qu'il faut que tu aies quelque chose qui brûle dans le fond de ton feu pour pas que ça soit l'humidité de la terre qui vienne saper ton feu. Fait que je te conseille de prendre, mettons, 3 de ces bûches-là un peu plus grosses, là, peu importe lesquelles. T'en mets 3 ou 4 dans le fond du rond de feu. Après ça, tu mets un peu d'écorce de bouleau ici. Après ça, tu peux mettre ces petits bouts-là. Ces petites. J'en ai même fait des shavings. Tu regardes. Je me suis cassé le cul pour vous autres. Ça brûle bien. Mais je ne les ai pas toutes faites comme ça. Fait que ça, c'est pour mettre par-dessus l'écorce de bouleau. Ce que tu peux faire, que tu devrais faire aussi, c'est te promener dans le bois, puis casser des petits bouts de branches sèches de sapin. Peut-être 30 cm de long ou 15, mais tu sais, genre gros comme un stylo bille. Puis là, tu pars toujours de le truc le plus inflammable, c'est ça, c'est ton allumeur de feu, le bouleau. Tu te fais un petit tas de brindilles dessus. Par-dessus tes brindilles, tu mets un peu de ça. Puis ça, oublie pas, c'est le fond. Pour brûler après, une fois que tu mets le feu à ça, bien ça va prendre en feu. Puis c'est ça qui va allumer tes bûches. Fait que je vais te montrer les bûches. Bon, alors ici, c'est là où tu mets le feu. Fait que là, comme je disais, tu te mets des bûches comme ça dans le fond pour tapisser, juste pour éviter que s'il y a eu de la pluie puis que le sol est mouillé. J'ai des petites brindilles ici aussi. Je vais me faire un petit tas de brindilles. Je vais aller chercher mon bouleau. Fait que là, tu te mets un peu de bouleau comme ça. Tu n'as pas besoin d'en avoir beaucoup. Ça devrait suffire. Et j'ai quelques petites brindilles que je casse, que je dispose comme ça librement sur le bouleau. Faut pas allumer un feu avec du gros bois, ça partira jamais. C'est un peu comme empoigner des gros poissons, ça prend des petits ménés. Après ça, ben là, si tu as des petites branches comme ça, tu peux les mettre. Sinon, tu peux mettre des trucs comme ça. Tu n'as pas besoin d'en avoir 22. Tu en mets 3-4 là. Puis là, oh, mon lighter. Mon lighter. Oh merde. Où est mon lighter?
Ah, excuse-moi, c'était long un peu, mais mon light. Et là, ben, évidemment, l'idée, c'est d'allumer le bouleau. Tu vois, du bouleau, il y a comme une résine là-dedans, puis ça fait une bien belle job pour partir un feu. Fait que là, tu vois, là, c'est juste mon bouleau qui brûle. Là, je vais le laisser allumer mes petites brindilles. Mes petites brindilles vont allumer mon bois. Là, je vais aller me chercher une coupe de bûche. Je peux te faire un genre... Oh, ça c'est gros un peu. Ça, tu vas voir, ça va faire un beau feu. Bon, on dirait pas, là, mais... Le feu ici, là, il va faire sa job. Et ça commence déjà à prendre, là. Et voilà. Puis ton feu, ben, il ne s'éteindra pas à cause du sol, étant donné le petit tapis de bûche que j'ai étendu là. Fait qu'elle, ben, évidemment, elle aussi, elle brûle, puis elle génère de la chaleur. Fait que voilà. Puis là, ici, il y a une grille, à côté de la table, que tu peux mettre sur le dessus, avec les pattes, là, tu les accotes sur les roches, puis tu peux te faire un bon steak, comme moi je vais me faire ce soir. Bon ben, amusez-vous bien.